Lokual mi ke bisa ta ku e trayekto di legalisashon aki ta pa personanan ku ta aki na Kòrsou kaba. Kemende e hendenan aki ta parti di nos komunidat kaba. Nan ta bai skol, nan ta traha, ta enan ku bo ta wak den bus, ta enan ku ta yuda bo tur kaminda ku bo bai. Bon bini na un otro episodio di e podcast di Gobièrnu di Kòrsou, Ki Bo Ke Men? Un podcast pa yuda abo siudadano sa mas tokante desishon, maneho i tur loke ta sosodé den nos gobernashon. Tópiko djawe ta trayekto, desaroyo di e trayekto riba e lugá. I p'esei nos tin Sareska i René di Ministerio di Hustisia ku lo bai duna mas informashon tokante di esaki. Sareska i René, bon bini. Danki, Chris. Sareska, kòrtiku un bia mas, pasobra bo ta tei un par di siman pasá esei ku nos kaba den e podcast. Kisas ta bon pa bo konta nos un ratu kòrtiku kiko ta bo ròl na Ministerio di Hustisia. Sí, Sareska Nicolaas, mi ta direktor di Servisio di Atmishon. Nos servisio ta e servisio di gobièrnu ku ta enkargá ku sakamentu di pèrmit di estadia namens nos Minister di Hustisia. Anto pa ku e trayekto riba e lugá nos lo ta esun ku lo ta bai hasi esei pa minister tambe. Anto René, kiko ta abo su trabou na Ministerio di Hustisia? Sí, mi nòmber ta René Eisden, anto mi ta hefe di e departamento di Atmishon Estadia, kual ta atendé e proseso primario pa un permit di estadia. Ok. Resien nos a kaba di lansa e trayekto riba e lugá. Tereska, kisas bo por duna kòrtiku kon ta bayendo ku e desaroyonan aki? Pa ku esei, nos a lansa e trayekto aki unu di mei. El a kuminsá drei kaba, e promé petishonnan a drenta tambe. Anto awor aki nos ta atrobe dunando informashon, pidiendo tur hende pa hasi lo nesesario pa nan hasi uso di e oportunidat ku gobièrnu di Kòrsou ta duna nan. Ban un ratu ariba na e parti promé ku e lansamentu aki, promé ku e temporada aki tabata tin hopi konsternashon, hopi pregunta, hopi mal informashon, hopi hende pro i hopi hende kontra di henter e proseso di riba e lugá aki. Kiko bo san mes komo e personanan enkargá ku e trayekto aki por informá i konsientisá nos komunidat riba dje? Wèl, nos pa nos komunidat lokual mi ke bisa ta ku e trayekto di legalisashon aki ta pa personanan ku ta aki na Kòrsou kaba. Kemende e hendenan aki ta parti di nos komunidat kaba. Nan ta bai skol, nan ta traha, ta enan ku bo ta wak den bus, ta enan ku ta yuda bo tur kaminda ku bo bai. Kemende nan ta parti di nos komunidat. Anto pero nan no ta kompleto parti di e komunidat. Anto ku e trayekto aki gobièrnu di Kòrsou ta spera ku tur e aki por hasi uso di e oportunidat, drecha reglanan, papelnan, anto nan tambe por bira parti ègt shen por shento di e komunidat di Kòrsou. Anto René, kiko ta e informashonnan ku bo san ta mira ku ta importante kende nan aki mester tin, mirando ku bo ta e parti di e departamento di atmishon? Kiko ta e dokumentonan ku e personanan aki mester tin pa nan por aplika? Sí, sigur e promé ku ta primordial ta e momento ku e persona mester ta riba e lugá. Pues e mester t'ei promé ku diestres di novèmber binti 25 na Kòrsou kinanan, anto e por demostrá esei di forma di un stèmpel den su pasport ora el a pasa na aeropuerto òf e tin el a manda sèn pa su hendenan pafó di Kòrsou e por bin komo ku esei komo prueba i banda esei depende kua meta e ta bin e ta bai permanesé na Kòrsou kinanan e ora e tin diferente dokumentashon ku e tin ku kumpli kuné basikamente e parti di medio di entrada tambe ta un ròl esei si ta pa medio ta pa meta di trabou òf di un kompania propio e ora ei sea e doño di trabou mester dunele un òf yena un formulario di trabou pa e persona esei nan pone riba nos website òf e persona ku ta bai establesé un un kompania propio e por yena un formulario ku ta e ta e ta bisa ku e tin intenshon di bai establesé un kompania. Ku ese proseso den den e trayekto riba e lugá a kambia un tiki na konforme e e regla òf e maneho regular. Den pasado mi por maginá mi ku lo ta tin hopi hende ku a entregá un petishon serka bosan tambe ku a wòrdu rechasá pa un òf otro motibu. Un di e motibunan lo ta por ehemplo ku el a drenta via di lancha ku ta un manera ku bo no tin bo no por drenta. E personanan aki tambe por apliká di nobo. Tur e personanan ku a yega di wòrdu rechasá den pasado. Nan por apliká di nobo i ta bini e momento di suavisashon pa e hendenan aki tambe? Korekto. Den e trayekto aki tambe Minister di Hustisia a sòru pa e personanan aki tambe por kai den e trayekto, pero nan tin ku demostrá manera mi a indiká sea nan a manda sèn den den eksterior pa nan famia, nan familiar òf si nan a bai un sita médiko por ehèmpel na Salud pa Tur òf un otro instansha di di médiko e por demostrá esei tambe. Anto si básicamente eseinan. Bia pasá nos a kòmbersá tambe hopi kòrtiku riba e parti di desaroyo di e muchanan. Pasobra nos tin tambe hopi mucha na Kòrsou indokumentá. Nos no ta bisa ilegal, nos ta bisa nan ta indokumentá pa falta di whatever ku e sistema a a pone. Kiko ta pasa, kiko den e trayekto aki kon a tene kuenta ku e muchanan aki? Sí, manera nos a bisa bia pasá tambe Chris, minister a pone e mucha sentral den e trayekto aki. Ke men di a bini ku hopi suavisashon di e maneho ora tin ke ver ku mucha. Por ehèmpel, den un famia ku tin mucha no ta bai wak e entrada di mayornan. Normalmente check entrada di mayor ta parti di e check di e petishon. Den e kaso ku tin mucha no ta check entrada mes di e mayor pasobra eigenlijk minister ke pa tur mucha wòrdu legalisá. Den e kaso ku pa un òf otro motibu e mayor no por haña, por ehèmpel e mayor hasi algu kontra lei, kaminda el haña un straf ku el a sinta, un hende asina no ta bini na remarke, pero e por ta dun'é ruimte si pa e regla pa otro hende bira voogd bijvoorbeeld di e yu, guardian di e yu, asina e yu por keda Kòrsou tòg, si ta si ta su keuze naturalmente. Mi ta kere esei ta bira sigur sigur un otro tópiko pa nos papia riba dje, pasobra bo tin e parti di voogdijschap ku bo tin bai regla ku tur eseinan, pero awe laga nos keda sèk riba e parti di e trayekto di e legalisashon aki. Bo a bisa ku por ehemplo na momento ku e mama òf e famia ku tin e yu serka nan tin un straf riba su nòmber, boso tin indikashon ku tin basta di e kasonan aki na Kòrsou? Nos no ta kere ku ta hopi, nos no ta kere ku ta hopi, pasobra mayoria normalmente ta asina ku un hende ku hasi algu kontra lei no ta keda pais. E ta ora e kabi sinta su kastigu e ta wòrdu mandá bèk na su pais mesora. Ma e e por ta ta un par di e gevalnan ki tin, pero si nos minister ke si pa duna e mucha e oportunidat, es desir ku ta esei e mama ke naturalmente pa e yu por keda Kòrsou. Anto atrobe e otro suavisashon pa e maneho pa ku e famia den su totalidat. Anto bo sa mes ta husticia, dus mi ta imagina mi bo sa mes tin e parti di e parti di reglamento di voogdij tambe cerca bosnan. A cuminsa check caba disponibilidad di famianan na Corsou cu ta willing di adopta of bira parti di e muchanan aki? Nos practica ta mustra cu semper tin un tanta, semper tin un tio y semper tin un oma of opa cu por wak e yu. Kementi nos ta verwagt ku den e seno familiar mes tin espasio pa e mucha por wòrdu tumá den kas. Semper tin un tio, semper tin un tanta, pero nos no sa si e seguridat di e mucha ta bon salvaguardiá. Entonces e parti ei komo trahador sosial mi ta kere ta hopi importante ku nos hasi e tipo di preguntanan aki pasobra djis yuda seka un oma ku ta ku ta hasi trabounan nocturno no necesariamente ta un trabou malu pero nos tin ku kòrda riba e siguridat tambe. Ta bon ku bo ta trese dilanti Chris, nos pais tin su prosesonan mester hasi sierto onderzoekennan esei ta kai bou di lokual tabata voogdij antes, anto esei ta kosnan ku nos lo ke pa pa keda en place si, pasobra no tin intencion pa nos e nos sin ke yu den un situacion ku no ta safe p'e. E e seguridad di e yu, di e mucha ta na prome lugar. Ok, anto durante di e trayecto aki e personanan ku bo a bisa e parti di investigacion, durante di e trayecto aki tambe tin espacio pa e investigacion aki tuma lugar? Si. Si, korekto. Den e trayecto, den e trayecto di evaluacion Nos ta neimei tur e partinan aki anto rei pa por tuma e desishon eksakto pa ku e persona su estadia. Sí. Ok. Awor Rene, bo a bisa awor awor ati dor ku bo ta riba e parti di atmishon i estadia. Nos sa ku tin hopi hende na momento ku nan haña nan pèrmit, nos tin ku bai kuminsá regla. Sigur den e trayektonan ku tin, bo tin e parti di un empresa, bo tin ku paga bo impuesto ku bo kosnan. Pasobra esei ta un di e preguntanan ku a bini hopi. E hendenan aki nunka no a kontribuí ku nos primanan, ku nos nos belasting, ku nos kosnan. Kon ta bai garantisá e kòntròle pa e hendenan ku a bira legal aki òf dokumentá aki tin ku ku ta ku nan ta kumpli ku e primanan òf e lokenan ku nan tin ku paga. Si, basikamente esei bo por a bai hasiel na momento ku bin prolongá su estadia. De ora e parti di kòntròl ei ta bai ta na vigor ku asina nos por ya wak si en bèrdat el a e ta kumpliendo ku e parti di primanan sosial etcetera. Den trayectonan, poko artiku, den e trayectonan, prome bisa prome ke trayecto di riba e luga, e hendenan ku ta hasi nan petishon ku nan kosnan, kiko nos ta kiko nos a mira den e ultimo añanan? Esaki ta sosode regular? E hendenan ta kumpli ku nan primanan? Nan ta hasi nan kosnan korektamente òf tur aña di nobo tin ku bai drenta den areglonan di pago pa nan por bolbe hasi nan petishon? Bo sa basikamente mayoria doño di trabou ta kumpli ku e parti ei, pero bo ta konosí si ku tin sierto di e doño di trabounan aki ta laga di deseá di kumpli ku e partinan ei. Anto ei huntu ku belastingkantoor hopi bia tin tin kombersashon anto ei ku nan ta hasi parti di investigashon pa asina por implementá kalke medida riba nan. Sereska bo ker a bisa algo awor Sí, riba e lo pidi? cual, sí, lo cual mi tabata ker a bisa ta cu un di e requisitonan cu e persona tin cu entrega ta su cribnummer. Bo por pidi un cribnummer anke bo ta ongedocumenteerd. Anke bo no tin documento, nos ta pidi cribnummer di tur hende cu ta haci peticion, anto esey ta e parti di e prima y e pagamento di belasting cu op gegeven moment mester activa tambe. E trayecto riba e lugar ta un trayecto inicial di Ministerio di Justitie, pero ora nos tende parti di impuesto, nos tende parti trabou, nos ta papia na cabia di diferente ministerio. Correcto. A cuminsa activa e plataformanan di e diferente ministerionan aki tambe pa duna informacion, educa e grupo aki, pasobra bo ta mira masha hopi cos ta tuma lugar riba nos medianan social, boso ta haciendo un un promocion hopi great, mi ta haña el hopi nice, pero nos ta dunando informacion tambe riba e primanan, nos ta dunando informacion riba e cosnan cu ta importante pa ora bo tin cu bay prolonga, pasobra haciendo nan legal awor aki ta suficiente pa nos bisa cu nan a keda yuda nos, a keda yuda nan mes, despues di un aña, dos aña cu nan tin cu bolbe haci nan peticion, nos ta dunando nan e educacion suficiente pa nan sa kico ta e stapnan cu nan tin cu cana? Wel bo sa den prome cu e trayecto a ranca sali nos a sinta cu masha tanto masha tanto stakeholdersnan entre otro un Kamer van Koophandel, pero diferente ministerio tambe. E trayecto lo bo la ripara cu awor aki nos ta hopi di focus riba haci e peticion, kico bo mester pa bo hañ'e etcetera etcetera. Pero locual bo ta bisa mi ta kere ta algo importante en berdad pa despues ora e hende tin su permit E parti di informashonnan ei tambe aktivá dor di e otro ministerionan. Entonces aki ta algu sigur ku nos lo den zeg maar hun papiando ku e stakeholdersnan lo duna atenshon pasobra mi ta kere ta hopi importante pa por duna e hende informashon tambe. Oke mi tin mi permit, awor kiko awor? Esei tambe ta importante ya pa e e hecho ke ta legal ta algu duradero pa despues ora e bin ekstendé su permit e ta e por sigui kana i e por hañ'é tambe. Mi ta kere ta hopi bon pa nos puntra ori mesora riba e parti ei, pasobra e parti di mi haña mi mi permit kiko awor, kiko nos a siña di e trayekto un par di tempu pasá, mi ta kere tabata yama Brooks Tower, Korekto. Kiko nos a siña di dje? Wel Brooks Tower ta en de tussentijd diesinku aña pasá kaba, anto nos a siña diferente kos ku nos a implementá den e trayekto awor. Por ehèmpel, Brooks Tower tabata hendenan mes tabata bai hasi e petishon. Bo ta tin rei largu, bo ta tin situashonnan straño ku tabata pasa einan, op gegeven moment negoshi di duna number, e hendenan ta ta paga pa number, anto bo ta mende bo ok ken e shon aki ku mi ta pagando e number aki ta? Kon hende pensa di e mes ta bin regla e e rei, pero bo tin ku pag'el. Dus ta p'esei nos a kis pa e plataforma online, ya e hende no tin ku bai den rei, anto tambe e hendenan ku tin miedu pa nan bin dilanti. Pasobra tin un grupito, nos no sa kon grandi, pero tin un grupo ku tin miedu di trese dilanti, so nan ta mende ya, o por ta mi ta yega, nan ta kue mi, tin polis einan, nan, anke kuantu nos ta trata di splika nan ku ey nos ta servisio di atmishon, nos no ta wak si bo ta dokumenta òf no, pa nos ta duna informashon, yuda bo wak kon bo por bira haña bo status legal. Anto esei tambe lo ta lo yuda dor di e plataforma digital aki. Banda di esei nos ta realisa ku tin un grupo ku no ta muchu bon ku computer. Te net mi ta e puntra ku a tene kuenta ku e grupo aki. Si, e grupo tin miedu di computer, anto e ora riba nos plataforma aktualmente tin e posibilidat di traha un afsprak pa bo bai serka PADF pa nan por yuda bo. Banda di esei un bek aki nos lo inkorporá IOM tambe den nos plataforma ku tambe lo yuda. Banda di esei tin kònsulnan tambe ta yudando nan hendenan pa yena òf duna informashon etsetera etsetera ke meni kada hende lo mi lo bisa tene aserká bo kònsul wak si bo kònsul ta un dje kònsulnan ku ta yuda si no subi nos wèpsait riba e lugá bo por traha un afsprak pa bai PADF òf tuma kontakto ku IOM tambe ku tambe ta duna oportunidat pa yuda. Ma mira tambe diferente kompania ku ta yuda hendenan ku pèrmit ya kaba a kuminsá hasi diferente negoshi riba nan plataformanan online promogando nan aserká nos, nos por yuda bo ku e pèrmit aki. Esaki tambe ta algu ku bosan ta bosan ta konsiente di dje i a tuma nota ku pasobra mi ta maginá mi ku e hendenan ku nos ke legalisá ei por ta no tin e sufisiente sèn ke nan ke ta pidi pa hasi e trabou pa nan. Anto kaminda eigenlijk e plataformanan ta basta aksesibel. Kiko ta boso pensamentu riba esaki? Wèl, atrobe nos no ke kibra negoshi di niun hende. Naturalmente tur hende ta pará liber pa usa un intermediario si òf nò. Pero nos ta informá tur hende si ku bo mes por hasiel. Pasobra tin intermediario ta bisa hendenan ku no, e tin ku pasa via intermediario. Bo mesa? Òf nan ta trata di hinka miedu den e hendenan, no, bo bai, bla bla bla. Dus nos ta mende van esaki ta un trayekto ku bo mes por hasi, e ta den kuater idioma, nos ta trata di tenel e mas lagdrempelig posibel. Dus bo por hasié bo mes, pero ojo Si bo ta kis pa usa un intermediario no pag'é sèn anto bai drumi. Bo mes tambe subi website pa bo sa kon e proseso ta ya pa si tin red flag bo rekonosé e red flagnan. Asina bo a hasi bo petishon. Lunas ta bai e shon no por duna bo nada di un prueba ku bo petishon tin ka aden ya kaba bo tin ku kuminsá akshoná bo mes tambe pasobra esei ta un red flag. Bo ta kere bisa algo? Sí, mi ker añadí tambe ta importante ku e e yudansa di PADF i IOM ta kompletamente gratis. Ok. Pues nan por aserká nan pa nan wòrdu asesorá anto pa nan por registrá nan petishon. Bo sa bisa hoy tambe ku e e parti di na momento ku bo mira red flags. Na un momento ku mi entregá mi petishon via di e via di e kompania òf mi mes persona Kiko ta e durashon mas o ménos? Mi no ke mara bosan pa dura un tempu, pasobra nos ta baginá e avalancha di hendenan ku ta registrando. Tin un laso di tempu ku nos ta mar'é na dje ku, hey, bo mester tende algu bèk di Ministerio di Hustisia? Sí, e par e momento di registrashon ta tres luna, pero mi ta kere aki Dos siman, tres siman nos lo bai kuminsá na kontrolá e petishonnan anto eri pa asina e persona por haña e komprobante di e registrashon ku el a hasi. Dus konkretamente e persona indokumentá ku hasi su petishon awor aki serka bosnan, e despues ku e registrá, E por, e, nan por registra te ku tres luna. Dus na momento ku nos a kuminsá aki, e ta dura tres luna. Tres luna. Durante di e tres lunanan ei kaba, nan ta tende algu òf ta despues ku e tres lunanan pasa, e nobenta dianan aki pasa, nan ta bai kuminsá tende algu? No, no. Na momento ku e primi ke ke el a registrá, el a el a entregá su petishon, e ta haña un un mail outomátiko indikando ku e petishon a yega serka nos. Anto internamente den back office e ora ei nos ta bai prosesá e petishonnan aki, kontrolá wak si tur kos ta bon yená keseinan. Anto e ora ei e ta haña nos nos ta ban bisa primer un kònòpi ku e ta risibí e komprobante mes di e petishon ku su number di registrashon i ya e number di personal tambe ku nos ta yama FMS CRV. Anto ban bisa e red flags nan ey, tin manera ku hende por yama tuma kontakto ku bosan wak si su petishon bèrdat a drenta, wak si su informashon ta korekto òf bosan ta preferá tòg e plataformanan digital? Tin un liña, ta bai tin un liña manera nan ta bini un red un red line òf un hotline kaminda nan por yama hasi pregunta? Sí, tin Sí, sigur. Bo por naturalmente lo tin un mail ku bo por manda bo mail puntra lo tin un telefon ku bo por bèl, pero banda dje esei awor aki ta asina ku bo por subi wèpsait i wak buska bo number di bo pèrmit. Anto riba ta wak ku e ta den den trámite. Esei tambe ta un manera pa chèk ku bo petishon ta den. Ke ben e personanan ku ta den e trayekto di riba e lugá aki tambe por subi e wèpsait di bosan di di Justitsie Anto nan por yena na status, kaminda tin e parti di status, nan por mira via di nan zaaknummer, number di petishon, si nan ta, nan petishon ta den bahal. Exactly, exactly. Anto esun nan pasobra nos sa tambe ku Ministerio di Hustisia, sigur mi ta mira Rene un ratu riba e parti di atmishon i estadia, ta masha reklamo tin di hendenan ku a entregá pèrmit ku te ainda no a tende nada. Te intenshon ku paralel ku esaki nan tambe ta bai sigui kana nan trayekto? Sí, sigur. Nan mester ta konsiente ku banda òf pa ku e trayekto aki nos a nos a bin ku un tim kompletamente nobo ku ta bai a asesorá òf atendé ku e petishonnan. Anto di mes e partinan regular ta sigui drai gewoon normal pa asina nos por a kumpli ku e nan petishonnan. Perfecto. Kiko bo sa mensahe ta p'e nan ku ainda ta dudando, ta pensando, hey, registrá, mi tin ku bai informá, mi ke bai legalisá mi mes. Kiko ta bo sa mensahe p'e nan aki? Dun. E mensahe ta no laga e chèns aki pasa bo forbei. E maneho ta hopi versupel, hopi agilisá pa tur hende ke men eigenlijk e motibu ta si bo no ta tei promé ku diestres di novèmber òf bo a hasi algu kontra lei, esei ta e dos motibunan eigenlijk pakiko bo no lo hañ'é. Teorétikamente sobrá situashon bo ta bai hañ'é, dus esei esaki ta bo promé stap, anto di mes bo tin ku sigui kana e otro stapnan pa bo hasi bo estadia duradero, ta mei di hasiel. Anto esei ba dirigié na e hendenan ku ta indokumentá aktualmente, e komunidat ku ta preokupá, e komunidat ku tin e pensamentunan malu, negativo riba e trayekto aki. Ki ta bosan pensa, kiko ta bosan mensahe pa nan? Mi sa kua e bosan dos ta bai promé. Well, basikamente nos ta biba den un pais ku mester tin regla i nos tur akinanan ku ta parti di Kòrsou mester kumpli ku esei. Pues mi no ta mira dikon no nan no mester hasi uso di e oportunidat, al kontrario usando e oportunidat aki nan mes ta haña atkerí mas derechi asina ku e parti di eksplotashon ta bira mas ménos ku ta posibel. Anto pa e pueblo di Kòrsou nos ta un isla di migrante, nos tin si mi no ta era shen noventa i piko diferente nashonalidat ta biba riba nos dushi isla. Nos isla semper ta nos hendenan ta habrí i kaluroso i semper nos ta masha tolerante di otro. Si no ta imposibel ku nos por ta biba ku tantu nashonalidat, tantu diferente kultura, denominashon, tur kos, anto nos ta biba dushi ku otro. E hendenan aki ta parti di nos society kaba. Nan ta dunando nan aporte kaba, nan ta tur kasi tur ta trahando. Ke men di no mester tin miedu ku diripiente nos ta haña nos kopi hende pasobra nan ta ei kaba. Nan ta ei kaba anto lokual nos tin ku meneer Rene a bisa nos tin ku traha pa yega si ta e parti di regla pa nos tur ta den regla di pais si dushi pero reglá. Bo a bisa na comienzo tambe, bo a bisa na comienzo, e slogan di e campaña aki ta, di mes nos e trayecto ta riba e lugar, anto con e slogan ta? Nos lugar bon reglá. Nos lugar bon reglá. Cu esey mi ke yama bosan Sareska y Rene danki pa bosan tempo cu bosan a pasa un bia mas y hiba e conversacion ameno aki. Abo ciudadano cu a sigui e podcast aki mi ke invita bo pa bo sigui nos socialsnan Facebook, Instagram, YouTube pa bo por sigui disfruta y educa bo mes di mas di nos episodionan.